Good afternoon po, Sir Henry. As in sa satuyang gabos na mga taga-dangog niya na hapon, sa sakuyang mga taga-suporta, as in sa bilog po na Yaon Digde sa Ayala Mall. Good afternoon po to everyone. So, sa Giraray, mapakilala Manggileon ako. Ako po ang sa indong lingkod, si Lau Beltran. Saro pong simpleng negosyante sa lado po ng construction. 35 years old po and tubong Rawis, Legazpi City. May duwa pong aki, as in may aguman po. And saro man na aspirante, baguhan na aspirante sa pagkakonsihal ngunya na 2022. So ang sakuya po mga plataforma de gobyerno para sa satuyang syudad is iyo po ang matauwanan ki sustainable developments ang satuyang mga barangay, especially sa barangay levels. Ano po ni mga sustainable developments na tigtataram ko? Iyo po ni ang satuyang mga programa o proyekto na papapakinabangan po bako lang kangunya na henerasyon kundi po sa masunod pang henerasyon. Ang mga tigsasabi ko pong proyekto as in programa, iyo po ang mga programa sa infrastruktura, iyo po ang programa sa karagdagang infrastructure sa satuyang mga barangays katulad po ng mga evacuation centers multipurpose halls, as in po pag-ayos kang satuyang mga drainage systems. Kasi saro sa mga problema na nahiling ko sa syudad is ang satuyang kakulangan sa mga infrastruktura sa mga barangay, especially sa mga barangay sa satuyang bulod. So, saro man po na maawat kang sa indong lingkod is mapagayon ang satuyang educational system, which is ma-modernize po ang satuyang mga public schools, madagdagan ang satuyang mga computers para sa satuyang mga estudyante. Siyempre, madagdagan din ang mga pasilidad na makakatabang po sa satuyang pag-aadal kang satuyang mga estudyante. Siyempre, yaon man ang pagsuporta ni Lau Beltran sa duwang major problems kan Legazpi, which is ang tubig tapo and ang kuryente. Siyempre, igwa na po kitang mga nadadangog na plano na kitang ang sa indong lingkod susuportahan, iyo po ang pagdarakan tubig haling Buena Vista, digdi po sa sentro kan Legazpi. Sa sakuyang pagkakaaram, igwa po kitang source duman sa bulod na pwede tandarahon digdi. Very potable water siya. Sumaray po ang satuyang water source, dadarahon ta na lang digdi sa Legazpi City. Sa problema taman sa kuryente, pwede kitang naisip ang sa indong lingkod, naisip ko na pwede kitang maglaag ng mga solar farms digdi sa syudad sa southern barangays para po madagdagan man ang solusyon kang satuyang problema sa kuryente. So, iyo man lang po, syempre, sa salud, sa lado kang salud, yaon man ang pagsuporta ni Lau Beltran sa nainot na pong programa kang satuyang padabang Vice Mayor na igwa na po kitang Legazpi City Hospital, which is gigibuhon na lang siyang level 2 para madagdagan ang satuyang mga pasilidad para mas lalo pong makatabang sa mga residentes kang syudad ni Legazpi City. Ang sa kuya pangkaputan, ano ang legislative agenda nindo manungod po sa inclusion kan mga senior citizens sa mga special committees sa lokal na gobyerno? Saro po is talagang dapat bigyan natin ng importansya ang satuyang mga senior citizens. Kaya po maawat kan sa indong lingkod na tawanan ta kiboses ang satuyang mga senior citizens. Bigyan natin sila sarong organisasyon na makakabali po ang satuyang mga kagurangan na magkaigwa man po kipart kang satuyang lokal na gobyerno. So maabot man kang satuyang ay kan sa indong lingkod na tawanan kikaragdagang oportunidad ang satuyang mga seniors. Kasi sabi ko nga medyo ang satuyang mga seniors digdi, especially sa Pilipinas, is medyo bako po tigpapansin talaga compared sa ibang bansa. Ang priority po sa ibang bansa talaga is senior citizens. So maawat po kan sa indong lingkod na tawanan ki garo komunidad man ang satuyang mga senior citizens para magkasararo man ang satuyang mga padabang kagurangan na magkaigwang boses, lalong-lalo na po digdi sa syudad ni Legazpi City. Ano po sa ining nindo ang pwedeng assistance na itao kang local government para sa local small farmers, lalo na sa araw kaining sitwasyon na bigla ang pagtaas kang presyo kang agri-fertilizers as in other farm inputs? Siguro ang sakuyang nahiling na solusyon or immediate solution sa problema kan sa tuyang mga paraoma is matawanan po kan sa tuyang local government unit kikaragdagang makinarya ang sa tuyang mga paratanom and lalong-lalo na ang libreng abono. Saro man sa naging programa ni Lau Beltran kang panahon kang pandemya is nagtao kita sa satong mga paraoma sa bulod ki mga libreng abono. So nahiling ko ang paghihirap kang sa tuyang mga farmers ta dyan, especially sa south, ang pagkukulang kay abono as in mga makinarya dapat po matugunan kan sa tuyang lokal na gobyerno. So I believe
ang satuyang padabang Mayor Noel Rosal na hiling ko na igwa siyang mga tigtao. So pag nakalog po kita sa konseho, satuyang tatabangan ang satuyang lokal na gobyerno na mas lalo pong matauwanan kipansin ang kakulangan kag satuyang mga paraoma digdi sa syudad ni Legazpi. Diyos mabalos po. Hanapot ko tabi, saro sa mga big-apod tango niya na marginalized sector, iyo po ang nasa transport. Lalo na ngunya na sigi ang langkaw kan presyo ka na petrolyo. So, ano po ang pwede tang gibuon na aksyon bako itong palliative solution, no di itong sustainable para mas na mapaangat-angat man lamang ang kabuhayan kan mga nasa transport sector. Well, siguro para sa kuya, para matabangan tang sa tuyang mga tugang na nasa transport is dapat siguro mas lalo tang dangugon ang sa indang mga hinaing, especially sa satuyang problema ngunyan sa pagtaas ng presyo ng petrolyo. So siguro dapat makagibo ang satuyang lokal na gobyerno na paraan o paagi para maski nagtataas ang satuyang presyo kang gasolina, presyo kang petrolyo, matatawanan tamang gileong kay mga oportunidad ang satuyang mga drivers. Sarong beses may nakauron ako na jeepney driver. Ang sabi sa kuya, dati ang sa iyang garot taripa sa sarong aldaw is arog ka ini. Tapos ngunya nagdoble. Pero ang singil kang pasahe is same. So, para matabangan tang sa tuyang mga katugangan tang na nasa transport, syempre, siguro tawanan tamang kipansin o dangugunta ang mga hinaing kang sa tuyang mga drivers na yaon dito, especially in Legazpi City, na tawanan taman na importansya ang sa indang pangangaipuhan. Especially po, dapat pag naghagad man pag nagtaas ang presyo ki petrolyo, dapat po matawanan kadaragdagan pong pasahe ang sa tuyang mga drivers as mga negosyante man na nag-ooperate po kang sa tuyang mga transport. Saro man na nahiling ko siguro madagdagan ta ang sa tuyang paraan kan transportation, which is the alternative part. Kung matawanan po karagdagang mga auto ang sa tuyang mga nasa transport like sa electric bagangon yan, pwede siguro matawanan kang sa tuyang lokal na gobyerno, isubsidize kang sa tuyang gobyerno na pahulugan man sa tuyang mga drivers. Kung nagmamahal ang petrolyo, madumang kita sa alternative source kang sa tuyang transportation, which is iyo ang electric. So siguro, suportahan kang sa indong lingkod na matauwanan oportunidad ang sa tuyang mga drivers na magkaigwa ki mga electric vehicles na sa indang hulug-hulugan para magamit maninda sa indang panghanap buhay. So iyo man sana po. Diyos mabalos. So ini po ang sa kuyang sunod na kahaputan. Para naman po sa mga kababaihan, ano po ang plano nindo para mawara or at the very least mabawasan ang diskriminasyon sa mga kababaihan digdi sa satuyang syudad, as in maprotektaran ang rights kang mga kababaihan? Siguro katulad parehas man kang sa tuyang senior citizens, tawanan taman sarong organisasyon ang kababaihan. Actually, igwa na pong organisasyon ng mga kababaihan per barangay, which is called the Women's Organization in every barangay. So siguro, tawanan tamang boses ang sa tuyang mga kababaihan, tawanan garo opisina man sa barangay ang sa tuyang mga women's para madangog man ang sa indang mga boses. And regarding po duman sa discrimination sa mga kababaihan, siguro, actually, mas magayon siguro kung mas lalo tapang i-implement so dati ng ordinansa, igwa kita violence against women na kada barangay igwa pong desk. Nahihiling ko na, nanginutan na po sa DAP-DAP ata, igwa kitang desk para sa satuyang mga kababaihan, para sa violence against women and children. So, saro po yan sa suportahan kan sa indong lingkod na mas lalo pong madangog ang boses kang satuyang mga kababaihan through organizations po, ninda. Tapos, syempre, tawanan tamang oportunidad ang satuyang mga kababaihan na madangog man ang sa indang boses, especially sa syudad ni Legazpi. Iyo man lang po. Siguro tabi, sa indong paglibot-libot sa mga barangay sa Legazpi, maging sa north or sa south, ang saro sa narareparo, iyo po ang medical or health access kan mga reyaon dyan sa arayong barangay. Nadidipisilan sinda makababa de gitulo sa urban area kung mapabulong or may mga emergency. So ano tabi ang sendong naiisip na plano na magkaigwa ki easy access sa mga yaon sa far-flung barangay
pati digi sa may mayon unit. Kung yaw na kamo giraray sa, o kung yaw kamo sa konseho, Tama po ang tigtaram ni Sir Edwin, ano? Yaon digdi sa syudad ang satuyang mga hospitals, especially ang satuyang mga specialista, mga doktor, yaon digdi sa sentro. So siguro po bilang saro man na masuporta, siyempre sa lado kang salud, kang satuyang mga residentes didi sa Legazpi City, nata daw po data pwedeng darahon ang satuyang mga pasilidad sa bulod para diin na magbaba ang satuyang mga residentes na nasa taas, kung nasa north o nasa south man, darahon ta ang hospital sa bulod. Maski darahon ta lang, maglaag lang kita ki clinic, as in igwa po kita ki regular na maduman na doktor by schedule para po mabawasan ang pagal kan tiga sapar kang satuyang mga residentes sa nasa harayong lugar digdi sa Legazpi. So yan po ang saro na nahiling kong solusyon kang sa indong lingkod is siguro tawanan ta ki pagkakataon na magkaigwa ki saradit na clinics ang mga barangays, especially in southern and northern barangays. Iyo man lang po. Kung kamo po manggana and matawang ki chance na makapamili ning komitiba na gusto nindong kaputan sa konseho, ano pong komitiba ang gusto nindo and anong particular na focus ng programa ang gigibo nito sa komitiba ngayon? Siguro kung tawanan kita ki swerte na makatukaw sa konseho digdi sa siyudad ng Legazpi, duwaman sana po ang nahihiling ko sigurong prioridad ko na pwedeng gibuhon. Iyo po ang siguro ang public works, ang satuyan sa infrastruktura. Bilang po sarong negosyante sa lado ki construction, dakula po ang sakuyang experience, siguro makakatabang kita sa pag-urban planning kang satuyang lugar. As in pag-ayos kang satuyang mga infrastruktura digdi sa siyudad ni Legazpi. Pangadua po is ang satuyang environment. Saro man po sa sakuyang obyeto bilang sarong negosyante, as in bilang po sarong tawo, ang pangalagaan po ang satuyang environment. Dahil saro po na nahihiling kong kagayunan kang satuyang syudad is siyempre ang satuyang Legazpi City is one of the tourist destinations kang satuyang mga nasyon, kang satuyang nasyon digdi sa Pilipinas. So, gusto ko pong pangalagaan ang satuyang mga beach areas, lalo na po ang satuyang boulevard. Yaon po dyan ang sakuyang clean and green program. Siguro, mas higpitan ta pa ang segregation mga basura ta para mas lalo pong madisiplina ang satuyang mga residentes dito sa syudad ni Legazpi. Tasaro pong nahiling ko, garo kulang sa disiplina ang mga Legazpeños pag-abot sa basura. So, siguro tawanan taki mga penalties ang satuyang mga violators para maiwasan po ang pag-abuso kang satuyang environment para po sa masunod man na henerasyon kang satuyang syudad. Iyo man sana po. naunabihan tabi nindo na saro sa sendong mga programa, iyo po an para sa salud kan mga namamanuaan. Nakaunabi sa DILG na ano daw tabi ang sa sendong paglibot-libot sa barangay to encourage senior citizens and eligible residents na magpabakuna na kontra sa COVID. Medyo halangkaw pa ang hesitancy or pagdududa, pagduwa-duwa kan mga tawa. Ano po, sa sendong paglibot-libot sa barangay, was there a time na pig-encourage nindo ini mga senior na magpabakuna na? Mag-explain kung ano ang importansya kan bakuna tabi? Go ahead po, sir. Mr. Beltran. Well, sa sakuya pong pakikisumaro sa syudad ng Legazpi, as in sa mga Legazpeños, kita po, prioridad ta ang mga residentes kang syudad ng Legazpi. Nagtao po kita kay mga anti-COVID kits man sa satuyang mga frontliners. Aram nindo, ang sa indong lingkod, pigpa-priority po ang satuyang mga frontliners. So bilang po pagpahalaga kan sa inang dedikasyon sa pagtabang sa satuyang mga residentes para di kita magkaigwa kay COVID, ang sa indong lingkod, nagtao po kay mga anti-COVID kits like face mask, face shield, and alcohols. So siguro, para ma-encourage po ang satuyang mga senior citizens, well, to be honest po kasi, Sir Edwin, I myself medyo hesitant dati magpabakuna. Kasi syempre data aram ang mga epekto sa lawas ta, being on the trial stage ang satuyang bakuna. But then again, may kasabihan po kita, mas maray na po ang may proteksyon kaysa sa warang proteksyon. So, day na po kita magduwang isip na magpabakuna para sa satuya man po ang mga bakunang yan. So para sa kuya ang best way siguro na ma-encourage tang satuya mga senior citizens is
to enlighten ang satuyang mga kagurangan na uning bakuna ini is not just for them, kundi po para sa indang pamilya. Once po tinamaan ang sarong tao ki sakit, pwede po kitang makahawa eh. So, iyon man sana to encourage the senior citizens na bako lang po sa sadiri nilang proteksyon, kundi sa proteksyon man po kang bilog na pamilya. So, iyon man sana po. In aid of legislation, paano ta po maibusol o matabangan sa konseho ang mga ligaspenyo na maka-enjoy nin medyo hababa man na presyo kan aggregates, tanganing makapagibo man lamang nin medyo makusog-kusog naron. Tungkol po sa aggregates, ang tanong ni Sir, siguro dapat ma-enjoy taman ang sariling atin nga kung tawagin, di ba? Dahil sa tuya man, siguro we have all the right na magkaigwa ki presyo nga baba, being an albayano, being an ligaspenyo, na sa tuya man ang vicinity, ang lugar kang pigukuhaan kang sa tuya mga aggregates. Siguro dapat tawanan taman, kidiit na kaugmahan ang sa itong mga residentes na ang ibang tao nga ni, sa ibang lugar nga ni, nag-i-enjoy sinda kang sa tuyang aggregates. Nata daw data pwedeng tawanan ki-insentibo ang sa tuyang mga legaspenyos na dapat mas lower ang cost kang sa tuyang aggregates, especially digdi po sa Albay and Legazpi. So iyo man sana po, saro sa nahiling ko, tiga-abuso ngunyan ang sa tuyang aggregates talaga. Kasi nahihiling taman kung guraano kadakulang kwarta ang pwede tang makuha digdi sa tigahapod tang black gold na tigahapod ta, which is ang aggregates. So iyo man sana, siguro dapat higpitan tang maray ang sa tuyang komitiba digdi sa nagbabantay kang sa tuyang mga aggregates. And of course, syempre, tawanan po iyon na nga nitong tigtaram ko kanina, diit na pa konsuelo man ang sa tuyang mga ligaspenyos. Dahil po, digdi man kita nakastar sa tuya man na lugar ni, tawanan takidit na kaugmahan, dapat po siguro mahababa talaga ang sa tuyang pagsingil when it comes to aggregates. Iyo man sana po. Sa iling po nindo, ano ang leadership values or qualities na igwa ka mo na pwede nindong magamit para maging sarong efficient and effective na city councilor kang Legazpi? Thank you so much, ma'am, for that very wonderful question, kumbaga. Well, to be honest, being businessman, bilang sarong negosyante po, wala naman ako maihagad sa mahal na Diyos. Kasi sabi ko nga ni Kaito, nagtigbless kita kang mahal na Diyos, natuto ako magtao sa tao, natuto ako mag-extender kang sa kuyang pagtabang sa lambang Legaspeños, mainly po kasi kita tinaunan ki-blessings kang mahal na Diyos. So bilang pong pagganti kang sa tuyang mga nakuwang oportunidad, kang sa tuyang nakuwang blessings sa mahal na Diyos, iyo po ang sa kuyang kusog kibuot na magtabang man sa kapwa Legaspeños. Sabi ko nga ni Kaito, ang obyeto ni Lau Beltran is magwalat po kay sarong legasiya sa syudad ni Legazpi, na igwasindang mamidbidan po na sarong Lau Beltran na nagtao kang sa iyang sincero as in honestong pagserbe sa lambang Legaspeños. Iyo man lang po. Ano po ang nahihiling nindong ordinansa na igwa na kita na kaipuhan, amyandaran o halion kung igwa man sa iling nindo po? Well, sa totoo lang po, Madam and Sir Henry, para sa kuya, on my personal opinion, daita man po kaipuhan maghali ki ordinansa na naka-implement na di sa syudad. Kasi bago man po na-implementar siguro yan ang mga ordinansa na yan, nag-agi po yan sa masusing pag-aadal kang sa tuyang mga nasa konseho. So meaning to say po, ang obyeto na tigtao po kang sa tuyang mga konsehal para makabilog po kay sarong ordinansa is nasa maray man po siguro. So bilang po sarong baguhan na konsehal, siguro ang magiginibo po kang sa indong lingkod is madagdagan pa ang sa tuyang mga maray na ordinansang maitatauta para sa mga Legaspeños, para po makinabang ang sa tuyang mga katungagan, lalo na po sa mga nasa laylayan. Iyo man sana po. Kamutabi na mga aspirante sa pagiging kagawad ka na syudad, kumbaga, kwalipikadong maray. Pero, ano tabi ang edge nindo sa ibang mga aspirante man? Thank you very much, Sir Edwin, sa maray na kaputan mo. Aram nindo, sa sakuyang pakikisumaro sa loob kiduwang taon sa Legazpi City. Tapuon po kang pandemya, yaon ang sa indong lingkod, nag-ikot-ikot po sa mga barangay study sa syudad ni Legazpi para magtabang sa satuyang mga katugangan na nagtitios po
especially po sa mga nasa sa laylayan natin. Nahiling ko po, ang problema na dapat ang ayuson is dapat siguro matawan ng takipansin ang wait lang, nalibong ako, pero nahiblad ako sa sakuya pong pakikisumaro, siguro ang edge ko bilang sarong kandidato is nahiling ko ang sitwasyon kang sa tuyang mga katugangan na nagtitios bilang po sarong serbidor, bilang baguhan sa lado politiko. Sabi ko nga ni, baguhan man ang sa indong lingkod, sa lado ng politiko, alagad po ang sa indong lingkod, bako na po bago sa pagtabang. So bilang po sarong aspirante na nahiling ang sitwasyon kang sa tuyang mga katugangan na nasa laylayan, mas nahiling ta po kung anong mga pangangaipuhan kang sa tuyang nagtitrios na residentes, and mas lalo ta pong matutugunan ang sa tuyang mga residentes di sa syudad ng Legazpi. Iyo man lang po. Sa scale na 1:10, ano po ang gradong pwede mong itaos sa imo bilang public servant? Siguro bako naman kita magiging utikod. Sabi yun ng tunay, sa sakuyang pakikisumaro po sa Legazpeños, lalo na ngunyan, kang kapanahon ng kadipisilang sa tuyang syudad, siguro kung may i-rate ko ang sakuyang sadiri, ilalaag ko po sa numero 8. Ang sakuyang numero man sa balota. Well, bako po yan dahil kulang ang sakuyang eksperyensya sa pagtabang. Dahil primero po, ang sa indong lingkod, puun pa kayo, yaon na talaga sa pagtabang. Saro po sa mga naging obyeto ni Lau Beltran bilang po sarong owner, kang sarong kumpanya. Ang sakuya pong corporate social responsibility, ang sakuya pong obligasyon sa tao is magtabang po kada taon. Bilang po pasasalamat sa mahal na Diyos, nag-i-extender kita kang pagtabang ta, lalo na sa mga nagtitirios tang kababayan. So, iyo man sana po, bilang sarong aspirante, siguro i-rate ko siya dahil po ako, tatao ko magtabang. I-rate ko siya na number 8. Pero po sa pagtabang, siguro i-rate ko sa diri ko kiten. Pero po pagiging konsehal dahil baguhan kita. Sabi ko nga ni, baguhan man sa lado ng politiko, alagad ang sa kuyang buot, bako na po bago sa pagtabang. So iyo man sana po, Sir Edwin, Diyos babalos po. Mga tugang ko sa Legazpi City, as in, sa gabos na lambang Legazpeños, saro lang po ang hagad ko sa indo. Iyo po ang pagpili kimaray na leaders para po sa puturo kag sa tuyang masunod na henerasyon kang syudad. Sabi ko nga ni kayto, anybody can serve or anyone can serve, but not everybody has the heart to serve the public with all honesty and sincerity. Kasi po, para sa kuya, this is not about just winning, Sir Henry. This is not just about us winning this race. Tungkol na po sa puturo kang sa tuyang mga masunod na henerasyon. Because, sabi ko nga ni, the city of Legazpi deserves better leaders. Yun po ang gusto kong sabihin sa Legazpi, because Legazpi City deserves better. So sa giraray po, dahil nindo paglingawan ang sa indong lingkod, ang pirming nakikisumaro sa syudad ng Legazpi, Lau Beltran Tabe, numero 8 sa balota. Maraming hapon po sa inyo, boss.